Hello guys, nolu kala dung Kampon K to Z YouTube channel. Odokké silo nolu kapayé Gera Menjek lok short video bonainamko, odokké Gera Menjek dé cover video ngopak bonai. Dé cover video dém kapé bonaitan kindagla. Ooh la la la. Supak nolu kangkin marapé Gera Menjek dé séka jiyar Gera Menjek dém iki ongkam posa takai Jonai Roaster bí langko. Odokké iki ongkam polangkol kapiyan, bolyan ikiyam pigel supak ngolum régdungku. तो रहने दो फिर। रहने तो दे सकता था, édém pigela bí onam iki dé ngolu uporot kapi lagang roast video bonai pénam pika. Édém pilang guys, sé video sém reply bitakung, édé onam iki kapé guys video ngém bonai lagi majak léngkai. Odokké guys bí onam iki dé édémpé régya kupam na kinta bík channel dé ngolu pormun mayai. To guys, deriyo lumapé bí kapé short video bonai dan aru kapé cover video bonai dan. Édé video kídí dém kalík polai, deriyo lumapé. Nom silíksala aipé ménam dém matobong. No kaibé tabek sumulo. Norung Gera Menjek a supakké omoiso sísan mémbér lagilo acting go mémbér time kamabo. Supak no ao mang kangkanopé kap porai gel ao mang aimopé. Édémpak supak no mépé na abong. Gera Menjek a supakké omoiso sísan konang alja tai sémpé kelat dangé yubla. Tela akak tok tora dé édík dun édém no isap gola dupé noké time nai aru. I got broads in Atlanta, twistin' dope, lean, and the Fanta. Credit cards and the scammers, hitting off licks in the van. No kapé néng asiném gadang? Masa Gera Menjek sé néng asin gamang bí sondal na asiném pak gara kapi lagang kinda. Ma, kinma da, A to Z bro no way lupito. Agom dé sémpé ngo supak lubidung tatto. Supak sé Gera Menjek sok aipé mémun sunam relationship dém kin pémílo. Bíng nédé sé bíng ukum dop dagang kunan si dém bimayé. Édém pilang Bangladeshi miya man kampé bíng ménma dapé. Supak bí restaurant sokké kotom gela sé kangkano na mémbér sok side dokké gípak pémnai do. Ain agom ngé. Odokké no kangkana bai bík lagilo relationship lo dutu pémnai maran bar ajak lukito. Kaibé édíko stick dak jing ulusin édíko stick mun pénam. Munying aipé ménam sém aru famous mo pénam. Ma noluk aipé ménam dém sogolong omap to tobong kaponu amiyamílo sé Gera Menjek sokko boltu dok nodé dubo. Aru sé Gera Menjek sé édíko boltu dé nodé kaborak ji, édíko bí nodé medgap pémna mangkidak. Odokké noluk aipé ménam dém aru famous mo pénam mai. Édém pigela sé Gera Menjek sok boltu dok nodé dungkabo. Édém pilang famous moyobong sogolok omap to tobong. Aru kangkana baiya no sé Gera Menjek sok lagilo acting imin mapé sé Gera Menjek sé né sina tumboka on pa kada. Matlab borla na démpé. Doi ekdom. SK kai, gípídung kubon. SK kai bí gíyadung kubong nol kabeng mane kapé madir masol gíyadung kuji bí ménam dé miktup dé gudopé tutom na. I got broads in Atlanta, twistin' dope, lean, and the Fanta. Credit cards and the scammers, hitting off licks in the van. SK bro nom agom apirko tatpé sap sap bata dena, odokké ngok viewers asin agom dém tallí ladu. SK bro no supak lupitoka, no oko agerém gerda? Ngo auto dukdak. Silo ngom paktak bong. SK bro nom pang mangaran no auto duklen sunan poisa dém no mosi sul leto kapan no yamílo ao mangko lédípé porainam lagiyé ma. Supak no sísana mémbér lagilo video bonai dung na sémpé poisa dém uraila duyémílo lamkupé no ao mang aipé poraila mai. Édém pilang aikangkan pé ao mang porainam lagapé édé auto dukla duklen sunan poisa dém mosi sula leto. Ao ma lagapé lebito. Supak video lagapé uraila dumapé. Kintobo. Doi ekdom. SK bro subo ako do yépé pakan nam na nampolai ako lo yépé dém pilen biku na. Ooh la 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 na mi topina dém pigo bil do. To mane koyok yépé pakan na nokkapé nampoka bako mane lag nampangai na mane ooh la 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 na pibil do na. To guys, nol officially video dém tu katoi pé kapé officially video dé bonai taka je ako officially video ngi do kore mane copy dan gen mane ooh la la la. Émna yépé dém pilen bipé émna topina dém pibil do. Matlab mane Dipanjali mamo bul kolo kai sugela. No kaiye latan Dipanjali no mamo ka. Dipanjali mamo. Mama Dipanjali bulu video dém kai sugela. To guys, sé Gera Menjek sém nolu ríksuyémílo, SK bro émna pak jengkala kalangka, bí auto dukla dungkol okolai nolu ríksuyémílo, o SK bro ongom dako piri pé dukgo boto pen auto do émna. Kaponu amiyémílo bík sísan mémbéro yépém nammo míle, bík auto rokom piri pé bí sabo do émda. Édém pilang guys nol jengkal kalangka, try kori sabi aru. Oi, iyé sí bro, kapé no aidun émnai jengkal kalang, odo nolu émpi oto saboi. Guys, nolu séko séko sé video sém like korimaraji like koritok, odokké guys, ajon aronopé share koritoka. Odokké guys, nolu video sok link dém WhatsApp status lo lébilang. Odokké guys, nolu next video kapin video lagidakji comment box ba kali dung guys, comment kori jonai langka. Odokké nolu kampon ko A to Z YouTube channel sém subscribe korimara bol subscribe korigela ruilok duné bell icon dém nilík toka. Anu anu video upload dana nolu appíng kémnang kapola dok. Odokké guys, nolu kapin video next video lo lagidakji comment kori jonai dannang. Odokké SK bro nom roast ko reply takum na aimapé mémapé ka, nom ngolok request la lutaka je ngom roast korinam dém delete toku émna. Nom ngo iki ongkampé osa takai, odokké iki ongkampé osa namlo oko valuation katoma. Matlo mane nom éddíko ayala promote émna lunam dém tatgela promote kori bitakai. Édém pigel édém no joko kangkin supanam. Odokké guys, onam iki rékdakung émna magom na misamang, odokké SK bro nom iki émna lutom na nom mani mapéka. Matlab nom request lasin lok lukul katakai, édém pigel no tattoma. Na, na. Odokké guys, next video do ríksuyékung. Bye.